Ardom, jesemet kacing hon jirpo jirpi doan. Pini alam arjana bang ke ilitum ke kanilang pon iglo nang ilitum halat hamner song thek ponong lo. Ilitum kacing hon actress atum Malin Tissopi Aturlyn lapen ke dotulang. Ani marong pipi lahai hui tum ke kan lang mesen do. Asin yang ilitum nili keceng pen kijut. Nang ilitum hanang kacing hon ajone sinili fortets na NP do no. Asin ilitum laan sose Karbi Film Society tu mantel langsung saya ardi video nak langsung saya perang ke messenger pat. Totang te pini alam arjan lagi lang ke ceng pen pajut kong ante ke kan lang me pik ho. Totang te lang lo nak. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Sido